Hi, welcome. It's Hanifa YouTube channel here. Sizobisa ayi kuti dziko la Malawi likupitirira kusambira mu msinga za umphawi zosiyanasiyana. Pakadali pano dziko la Malawi nkhani ya kusowa kwa chakudya, kusowa kwa shuga ndi ya tsiku ndi tsiku, kukwera mtengo kwa katundu osiyanasiyana sizobisa. Ndifuna ticheze ndi mzika za dziko lino kuti umphawi umene dziko lino likusambiramo mizu yake ndi chani, tingatani ngati dziko la Malawi tithane ndi mavuto amenewa. Ine ndithokozani Chiwaya wa Hanifa TV. Ma muli bwanji? Tili bwino. Pacha dzina lija? The Grace White. Mumapanga chani? Ndimagulisa nkhaka, mapeyala, mandimu. Oho. Eh. Ndi business yoyenda bwanji? Business sikuyenda, daily tikapita kote timakapeza zinthu zakwera. Monga dzina lawo la Chakwera. Oho. Eh. Monga Dzina lawo la Chakwera tikuvutika. Oho. Chikupangisa ndi chani kuti inu ngati ama kuti dziko lino lizikhalabe mu nsinga za umphawi zimene tili pakadali? Chimene chikupangisa, tukhala ngati dziko lino tilibe president. Ifo president samayankhulapo china chilichonse pa zinthu china chonse chimene chikukwera ngati president. Ndi mukuona kwanu pachitike motani? Amene angochoka basi, ena alowe mbwalo. Oho. Eh. Mukhulupirira kuti kuchoka kwa Chakwera kusintha zinthu dziko muno? Eh, kusintha zinthu. Ifo akadzabwera president wina adzazikonza zimenezi. Oho. Eh. Tathokoza tuma. Zikomo kwambiri. Bwana muli bwanji? Tili bwino. Pacha dzina lichi? Ah, ine Mswahili. Mukuona kwanu dziko lino momwe chikupangisa ndi chani kuti dziko lino zikhalabe mu nsinga za umphawi zimene tili pakadali pano? Ah, ineyo ndikuona ngati ndi atsogoleri athu amene sakutiyendesera bwino dziko lathuli, chifukwa iwo ngati atsogoleri, chovuta china chilichonse chimene chimachitika pa dziko lawo amakhala kuziwa. Olo kudandaula kwa Malawi, kudandaula kwa munthu wina aliyense, amakhala akufa. Chifukwa olo tikanena nkhani ya shugayi, shugaru, mizimbe, chani, china chilichonse timapanga tokha konkuno, koma zimapezeka ngati shuga uja akuchokera maiko anzathu akunja pamene akupangidwa kumalawi konkuno, komanso akusowaso khangatinso amayoyuza transport kuti akatengedwe, pamene shuga akampanga m'Malawi momuno, akutuluka makontena momuno ukagulisa kunja. Anyaka olimawo akukanika kugulisa ntchito, moti zigwiritsa ntchito shuga wathu, tikugwiritsa ntchito wa dziko la inyake wa Mozambiki, kumagwiritsa ntchito m'Malawi muno pa mtengo wake sokweranso, pamene shuga upangidwa kuti tikaona kuti olo nkhani yoti tikanena kuti olo mvula mmene yavutira panopo, chakudya chatani, chasowa, moti apangenso kuti ma price ena ake angotisisira. Mungoona olo petulo, ifeyo timagwira ntchito ngati zanjingazi, enanso muziwa kale ma price, china chilichonse panopo chinangopita pamwamba, kukhala ngati kuti pa ndalama imene timagwiritsa ntchito kuti muone tikhala ngati pang'ono, tikhala ngati wabakirako atatachi mafuta anasi ali pa 650. Olo mpunga umene timagula ndalama zingati? 650 waja 1 kg. Panopo kuti tikagula 1 kg ya mpunga mukayipeza 2 point chaku 2.8. Ndekuli nankha munthu wakumudzi 2.8 angayikwanise kuti ayipeze kuti agule mpunga kapena shugayo? Kuti ulagule 3600, munthu wakumudzi angakwanise kugula? Eh? Chabwino, iwo akuti ndalama zimene tinganene kuti misonkho imene akumakwezayo, akakweza ndalama yake amapangira chani? Moti msonkho ndokuti akadulamo athandizire ngati dziko la ife, zinthu zina zake zizifewa, ndalamazo akumatani nazo? Akumadya kapena akumatani? Eh? Chabwino, sewu akuti amadula tollgate, ndi tollgate kujeni kwa Chingeni kuja kaina yakuti msewu wachani uko, ndalama zamati zopangira misewu, kuti msewu umene uchamuone sese umadula ndalama yochuluka kwambiri pasiku. Eh? Olo manopo kuchoka mamawa kufika panopo situziwa kuti mamiliyoni angati amene adula. Eh? Koma kuti muone sese amati tollgate chanapangira kuti azikonzesa misewu, azikondezera misewu yathu, koma palibe msewu umene mungaloze oloti muyende omwe kuti mukafike kuchoka Mulimbi mukafike pa Enejemi. Ah, sungukhala ngatinso kuti akulandira ndalama zokuti zathu zomwe. Kodi iwo olo zina zamangopangira kuti azitibera ife a Malawi kapena kumapangira kuti azitithandiza? Fwa ngati anabwera ndi cholinga choti atibera Malawi, ah, apopo ndi ngati kuli zimenezozo, voti ifeyo chaka cha mawa chikubwera, ah, ayiwale. Foti olo kumva kuwawa umene ndikumva ngati ine mwana wang'ono ngati ineyo, nankha kulira akuluakulu akumva kuwawa mwa mtundu wanji? Ndeyo ngati anakhala kuti ndi mapulani kuzaka zimene zadusazi, amenena kuti anthu ena ake angapo, satinso anthu angapo, koma anatinamiza kwambiri. Ananena kuti adzalemba ntchito anyamata 1 million. Ndi angati amene alemba? Eh? Angopezeka angolimbana ulo ndi anyamata oti mwina akugwira ntchito. Ife ulo apapa kuti titenge njinga apa tilowere ulo mtown, atithamangisa. Tikugwiratu ntchito kuti tidye, tikupewa kuba. Kuti tibe, atimangaso. Tigwire ntchito, atisaka. Olo wina wake kuti ajiya apa kuti olongolowa ndi minibus town, mwina yazaza yapanga zake zake mumemo mu Blantyre muja mula traffic awo awo mmene muchamoti ambothamangisana ndi anthu achokhanga tiso ndiokuba pamene ukusaka iwe chakudya kuti utani udye. Ndi dziko limene lili olo munthu panopo olata kupasa lamulo la mtundu wina uliwonse ungatani kuti olo kuti udye ufa ukagule ndi wa 600 uwachi ero alasta. Tathokoza ti bwana. Zikomo kwambiri. Siku lopambana, Mulungu akudalitseni. Ma, muli bwanji? Muli bwanji ma? Simayankhula? Muli bwanji bwana? Tili bwino. Mukuona kwanu chimene chikupangisa kuti dziko lino lizikhalabe mu msinga kapena mu umphawi umene tili ndi chani? Kukhala inu kholo. Kuona ngati kuti ulamuliro ndi umene wavutapo basi, kuti muona even kukula kukwera kwa shuga, shuga athu imwe maiko ena kugudwa mochipa, omwe ife kuno kumalawi tikugula modula kwambiri. Pano pa shuga wafika pa 3.5, munthu tidya bwanji? Nde pempho limene makapo kwa anthu atsogoleri athu anene amaganizako anthu awo, anthu ngati ifeyo amene tili ovutika opanda zochita zenizeni, ndi amene timakhala tikuvutika, pomwe anthu amene ali kumipando ndi amene amakhala kupindula ndi dziko. Osati simulimbikira ya? Kulimbikira timalimbikira, koma tilimbikira bwanji koma ngatino zinthu sizikuyenda bwino? Tikulimbikira lero, tipita kugula chinthu chakwera, tikapeza ndalama, longakhala ndi ndalama lo 20,000 sikukwanira kugula chinthu. Tathokoza ti bwana. Zikomo. Zikomo. Bwana, mmayankhula mmati? Ayene, ndayankhula kale. Oho, mmati chani? Ah, basi zoni. Sinamve. Mangodandaula basi mene dziko limene likuyendera. Kuti Basi. kuti chani? Atsogoleri athu palibe mene kupanga china chilichonse choonekatu, ndipo palibe dziko limene chikuoneka ndipo kapena ichi ndi chimene chiona mene chikuoneka palibe, ndiponso ndina bwa opona zokusogola iziso. Imesa amalandira mtukula pa Palibenso mtukula pakhomo amene amalemba, wakulemba naso anthu oziona okhaokha. Mtukula pakhomo palibe amene akumulemba kapena munthu woti kapena ankhale amazigogo amene. Boma likugawa chimanga ino. Ndipo boma likugawa chimanga, kukhale mwina amene akugawa chimangako mukaona amene mwina kasonkhope munthu akalapa kuti akumpanda mwina kakuzipangira zinthu, palibe chochita palibe chimene imene chikuoneka kapena mphawa amene akuchita kuzunzika pano koma ita sanalembedwe, akhale ndikulembedwa pano sana sana salembedwe so pano. Pachitika motani kuyang'ana chisomo? Awapo basi zoti boma litingochosa basi, izi nkhale ndingochosapo basi, palibe imene chikuchitika. Mukukhulupirira kuti kusintha Ndipo atsogoleri tikasintha, ndipo tikasintha tifo tisankatoka chifukwa izi ndinati tizongokakamiza chifukwa zimene zongokakamiza timene zimene zilili, koma tisintha zoti pompano ankhala wawaro apresident wandine tu ankhali tayimika napo ine anthu ndivotera atu, ndipo kwambiri anthu ndivotera ine. Inu mwatani? Ah ah, ndipo ndipo zoti kapena tata koma atatu naotera iwe awawa apresident awawa achoke, imwana ti ayendese mwana ayi nditha bwino bwino so kwa basi. Ubusira ndi amene ino kupangatu palibe imene akuchipanga chooneka palibe. Palibe. Yeru bwana wanga. Tathokoza tu bwana. Mapera ke zangu lako kwina kwa zangu lako ndimire pamene. Zikomo kwambiri. Eh. Mulungu akudalitseni. Zikomo kwambiri. Ma, muli bwanji? Tili bwino. Mukuona kwanu dziko lino, mukuona kwanu dziko lino pomwe likuyendera, chimene chikuvuta ndi chani kuti dziko lino lizikhalabe mu umphawi, tizikhala anthu ovutika momwe tilili dziko lino? Mukuona kwanu ino kukhala kholo. Ah, iziko silikuyenda bwino. Oho, ndi chikuvuta ndi chani kuti dziko lino tizikhala chonchi? Mukuona kwanu chikuvuta ndi chani? Nkhani ndi umphawi. Oho, ungathe bwanji umphawi umene? Umphawi umene kuti uti ndofunika kukonza Malawi imene alili. Sali bwino ya. Oho, tathokoza tu mama. Okho, ayi ndithu nduchita kukwerera mmene mukuti ticheze ndi azibambo amenewa. Bwana, mukuona kwanu dziko lino chikuvuta ndi chani kuti lizisambira mu umphawi umene tikusambiramo pakadali pano? Ah, ine umbali yanga chimene ngaone ndi ulamuliro wa dziko lino sikuyenda bwino. So usogoleri wa dziko lino suli bwinobwino, ndenso anthu osatira sangakhale abwino ya. Usogoleri watani tati? Usogoleri ali ndi nkhanza chifukwa anthu ake sakwalera bwino. Nkhanza zake zotani? Nkhanza zodulisa Amakwapulani? zinthu, kudulisa zinthu ndi kuzunza anthu ake munthu usogoleri, koma zinthu zikachipa. Nanga Chakwera ali ndi shopu? Achakwerawo ndi amene angapangise kuti ife mwina tipulumuke. Ali ndi fakitale ya shuga? Ali ndikuthekera kupanga zokuti zinthu zisike m'Malawi muno, iyo ndi president, koma kuthekera kwawo sikukwanira ya. Kulankhula kwanga ndimire pomwepo, kwina kuti zingokulankhula pe zolakwika. Tathokoza chimwene. Mulungu akudalitseni. Zikomo kwambiri. Wa asogolere abwana, muli bwanji? Bwana, ndi bwino, wenuyo? Tili bwino bwana. Zikomo kwambiri. Nkhani ndi imeneyi. Dziko lino chikuvuta ndi chani kuti tizisambira mu nsinga za umphawi zimenezi? Ah, dziko ili ndoneo tino mwangati pano pa zinthu zambiri zinakwera mitengo, kotero kuti no anthu osauka sitingakwanisa kumazigula zinthu zija. Dziko lingokomera anthu olemera okhaokha, pamene anthu olemera kungolemererabe, osaukanso tungosaukirabe. Mona pali zinthu zambiri zotino zinakhala kuti zikuyenda bwinobwino, bwezinso ena afenso tikumasangalala. Mwangati kumbali yoti mwachitsanzo ngati mafuta oyendera akumakwera mitengo kwambiri, zija zimapangisa nona kuti no zimapangisa onera kuti no zinthu zinaso zikwerenso mitengo, chifukwa kuti mafuta aso akweranso mtengonso pafupi pafupi. Akanena kuti no akukweza zinthu zimene zoti zinthu zija amakweza ndi ma percentage ochuluka, akafuna kusisa amasisa ndi ma percentage ochepa. Mona ndeno zimene zimapangisa kuti no amphawi ife tizivutika kwambiri. Athokoza ti bwana. Zomwe kwambiri. Zikomo bwana. Eh boss. Moyo uli bwana? Moyo wathanzi, sinizwani bwana. Moyo ndithu, Mulungu nandani ndisunga. Yamikira. Bwana, nkhani ndi imeneyi. Ya. Chikuvuta ndi chani dziko la Malawi kuti tisambira mu msinga za umphawi zimene tili pakati pano? Ah, mavuto linawo, mavuto akwambisa kwambiri ndi president. Kuti tikhale pa mavuto azachuma amene tikumana nafe siku lero. Akuyambisa bwanji mtsogoleri wa dziko lino? Ah, ngati o munthu mtsogoleri iyeyo amene akuyendetsa dziko la Malawi akanayamba kulingalira kuti kodi anthu anga mdziko muno kuti akumana ndi mavuto ati, kodi ndi chonse ziti kuti anthu anga zawo zikhale zili pabwino. Ngati dziko limene ikuyendera pano pakusanga anthu amene ali ndi ndalama, munthu amene alibe ndalama ndi mavuto okhaokha. So zinthu ngati zimene zimapangitsa kuti ino anthu ena ife titivutika. Ndiye chifukwa chakuvutika kwambiri, aliyense amasaka ndalama yoti agwiritse ntchito. Ndi aja ena mosayembekezeka anthu ena akumaba zinthu zosayenera, foti ntchito zikusowa komanso ndalama ikuvuta. Mukuona ngati ine ndine misiri builder, ndimamanga, koma ndikupezeka pano foti ino zochitazo palibe. Ndini mkazi, ndi ana, ana amafuna school fees. Mukuona ngati sindikugwira ntchito, chosati adye ndi mavuto kwa ananga, andibanja mwa osati ndi mavuto. Ndiyoti ana okuti adye, ndiyoti ine ndinaokaba ananga adye, ndikagwidwa ine anangaso ndi mavuto. Ndiye pakulinga zinthu ngati zimenezo, president zotesa otesa ndi president, president kupereka ntchito, ndiye kuti ino china chonse makhala chikutani, kodi chikuyenda bwino kudziko la Malawi. Mavuto ndosayamba, kumafunika president akonze. Ngati sakonza, mtundu wa Malawi ndiye kuti inosunga khalinso mwa mtundu wa Malawi. Tathokoza tu bwana. Zikomo kwambiri. Zikomo. Ndi mmene tamalizira kucheza ndi nzika za dziko lino, kumva maganizo awo pa nkhani zokhuzana ndi momwe dziko lino likuyendera, mumphawi umene dziko lino likusambiramo. Ndiye timamva maganizo awo ngati nzika za dziko lino, ngati anthu ovota, kodi chikupangisa ndi chani? Kumva maganizo awo, nanga tingachite motani pothana ndi mavuto amene tikukumana nawo ngati dziko? Ine ndithokozani Chiwaya wa Hanifa TV.